Республикыште у школ-влак чоҥалтыт. Керемар районысо Кугу Памъялыште у зданийым нӧлтеныт. Школ шке омсажым тений 2 сентябрь гыч почшаш. Тудым концессий ойпидыш почеш ыштат. Чоҥымаште у туныктымо стандартлан эҥертат. Памъял школышто кызыт чыла тӱткыш отделка пашалан виктаралтын. Пӧлем кокласе омсам шындаш, пырдыжыш панельым пижыкташ. Чылажат туныктымо стандартлан келшышын. У школ кугу огыл, 60 тунемшылан лиеш. Туге гынат йоҥгыдо класс-влак, спортзал, столовый чыла лиеш. Школын ик ужашыштыже йочасад верлана. Тушко ончыкыжым 30 йоча коштын кертеш. Кугу Памъялыште школым 2022 ийыште чоҥаш тӱҥалыныт. Тиде паша концессий ойпидыш почеш шукталтеш. Мланде пашаште чарак лекмылан кӧра археологий пашам ышташ верештын. Тыгак уда корнылан кӧра чоҥымо материалым шонымо семын конден кертын огытыл. Но таче чоҥымаш график дене келшышын кая. Ти школым уже кок ий чоҥгат, ынде кызыт ме ужын кертына, лишыл веремӓштӹ ти пӓшӓ пӹтӓрӹшӓшлык ылыт. Келесӓш келеш, кӧргӹштӹ пӓшӓвлӓ уже лӓктӹт пӹтӓрӹмӓшкӹлӓ, но кого пӓшӓ эче улы благоустройствышты, потому что кого площадка, кого спортивный ядро, тидӹм цилӓ ӹштӓш келеш специальный техника доно. Мӓ подрядчиклӓн келесӹшнӓ, чтобы ти пӓшӓм лишыл веремӓштӹ большерӓк виӓнгдӓш келеш. Тагачы ынгылымаш улы, мӓ 1 сентябреш, 2 сентябреш течӓвлӓ у школыш пырен кердӹт. У школыш чыла коммуникацийым пурташ посна котельныйым чоҥеныт, скважиныш ушаш септикым ыштеныт. Отделка паша деч вара школ ончылсо кумдыкым тӱзаташ пижыт. Умбакыже чыла кӱлеш у тунемме оборудованийым да мебельым налын вераҥдат. У школышто интерьер марий орнаментан да символикан лиеш. Канде кайык гимназийын у зданийже тыгак концессий ойпидыш почеш чоҥалтеш. Тудо кум пачашан лиеш. Юбилейный микрорайонышто у школ 535 веран лиеш. Кызытсе корпусышто тунемше-влаклан актовый да спортзал уке. У школышто чылажат лиеш. Чоҥымо паша тыште эртыше ийын июльышто тӱҥалын. Концессий компанийын директоржо палемда. Российыште таче блок да панель дене ятыр школ ышталтеш. Тиде йӧн кӱчык жапыште чоҥаш полша. Садлан шушаш ийыште школ тунемше-влакым вашлийынат кертеш. Тачысе кечылан чыла чоҥымо материал ямде. Вентиляций, канализаций, электричествылан кӱлеш чыла шапашым налме. Кызыт участок ӧрдыжтӧ вӱд пучым шупшына. Школ пеленсе кумдыкышто тулым ыштена. Корпусышто леведыш ямде. Чоҥымо пашам жапыштыже шукташ. Тыгай кӱштымаш дене республикысе Виктер у школ-влакын чоҥалтме пашаштым эскера. Кугу Памъялыште школ пеленсе кумдыкым теле марте тӧрлен шукташ палемденыт. А чоҥышо-влакын мутышт почеш тунемше-влаклан парт коклашке шинчаш 2 сентябрьлан чылажат ямде лийшаш.